Horangni khena buino ang Abang pura yang misti pekin kaitung osang misti pekin kaibe ko nisaba khaina sugui tongo sang dogani phaya ko bai wasini khela singno nuk pachio aboni pore moto bonni khela si sini khela engke omo pai engnai sini khela bon norongno video phonogano naithong gisa sakno sang khela thangmani video engke norong phonong maliya sang khela soli tongmani bisingai sang video khaimaliya engke ba norong phonong maliya video yang Para foto naman pera captain amna mal pera tusa Sen Matthew John